Yesu ori mwana gwa ndiga. Amahanga 53 nigo geetabire omu rukiiko oru orumazire esande ishatu omu ihanga rya Rwanda kandi rwetabiremu abeebembezi b'ediini ey'Obukristaayo aha ndengo zitari zimwe na zimwe. Omureeberezi w'obureeberezi bwa Ankole n'omwe omu beetabire omu rukiiko oru kandi naashoboorora ebibaire omu kishengye ky'orukiiko oru aha nshonga egi. Hati eki kirimu harimu amarira, harimu okushaasha kandi harimu okushemererwa. Harimu okushaasha ahabw'okuba tubaire twine akakwate kahango na ediini yaitu ahu yaarugire, Canterbury. Kwonka eizooba eri, ekihandiiko eki baashohoza kyagira ngu titwakiine kakwate na Canterbury. Kyagira ngu titwakiine kakwate na Archbishop wa Canterbury. Orukiiko oru ruhamize ku ediini y'Obukristaayo ehamiire ahari ebyo ebiri omu kitabo ekirikwera ekya Baibuli. Abariija omu maisho nibaza kukishomaho nk'oku baabaire bashoma aha mwaka enkumi 1517 obu Martin Luther yaahandiika ekihandiiko kye ebihandiiko 95 kikareetera Protestant Reformation eyabaireho hakabaho okwetaanisamu na na Rooma na Catholic Church. Mukuru w'ekanisa ya Uganda His Grace Samuel Stephen Kazimba Mugalu nawe ahikire omu rukiiko oru kandi ahigire abetabire omu rukiiko oru okuhamira aha bihikire hamwe n'okubuurira engiri y'okujunwa n'amazima. Ask yourself, why did we go in, in Kigali? Don't just say, ah, we went to the, it was a nice, a nice time. No, it's about ministry. It's about partnership. It's about proclaiming the gospel. It's about going outside and make Jesus Christ known. I like these words from Rick Warren. He said, a healthy church is not measured by its seating capacity. It is measured by its reaching out capacity. Ogu gubaire guri omurundi gwa kana oruteerane oru rurikushutama. Gashakwa Michael Tumwakiire.